Jala dohononku do saotik tu helangku. Adong do hata na mandokkon, unang goi naung jago ho marlereng, ndang ringkot marsiajar marhonda. Unang goi naung jago ho marsihepeng, ndang ringkot marsimatua. Sala do i. Molo songon i do rumah tangga, Amang, rumah tanggami ro sadia lapatanna, holan sadari i. Jala di ho pe, boru, molo songon na muruk-muruk hela on, tor dohononmu do antong. Sidempuan ma na tu penyabungan, dao do i di Debata. Denggan do husimpan na nunga loja dagingmi marngilutan. Alai anggo na sinarimi, denggan do husimpan di lamari, i do dohononmu, asa tor mengkel i ma. Ate, boru da. Jadi dison nuaeng ro do hami pasahathon parhitean ni pasupasu marhite ulos. Asa on pe torop do dison rambu ni ulos on. Ganjang do tong ulos on nang hapal. Songon on pe boi do hopalon ni hamu na dua. Asa ma antong anggiat marhite ulos siganjang rambu, sai tu ganjangna ma antong umurmuna, lam tu toropna ma pinomparmu tamba ni naung adong. Asa anggiat ma antong dohononnami songon nidok ni na matua i. Asa pinantikhon ma inna hujur tu topi ni tapian. Molo tung tusi pe helangku dohot borungku mangalangka marhite tangiangnami raja ni hulahula, si Raja Oloan, sai tusi ma hamu dapotan pangomoan. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Molo dung hupasahat hami ulos on tu hamu hela dohot boru, gomgom hamu ma panggabean nang parhorasan. I ma ra na boi pasahatonnami, parmusiknami. Gabe, Amang, gabe. Baen ma jo, Amang, asa hupasahat hami ulos on. Suang songon i ma nang di hamu hulahulanami. Santabi di hamu hulahulanami. Di hamu dongan sahutanami, STM Setia. Partingkian on pe, Amang Raja, dongan sahuta. Andorang so sahat tu hulahula, hupasahat hami partingkian tu hamu dongan sahutanami. Sahat tu na saur matua. Jadi, bisa hami sian sakas ni roha pasahathon tu hamuna, parmusik nami, naung parmusik. Gabe ma, gabe. Jadi dison hami ro sian tulang rorobot marga Ginting. Alai molo au marga Sidabutar do. Molo iboan au tu Karo marga Ginting ma margana. Dison hami laho pasahathon ulos. Artina disi tangiang nami do on tu Amanta Debata. Asa dapot saluhutna na sinangkap ni rohamuna. Jumpang na niluluan. Jala dohonon nami songon tangiang nami. Asa giring-giring ma gosta-gosta di dolok ni Purbatua. Nunga hamu antong mangiring-iring dohot mangompa-ompa. Donganmu ma antong i saur matua. Ima tutu. Asa i ma sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, luhutna ma hamu diparorot. Asa sahat ni solu sahat di bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on, di bagasan las ni roha. Na pasahat sulang-sulang pahompu hamu tu hula-hulamuna marga Barus. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma sahat ni hata sian hami, mauliate. Nang hami pe tutu hula-hulamuna, sahat tu bona tulangmuna, las rohanami, dohot joujou-joumuna. Di na manjalo batu sulang hamu sian raja ni pamoruonmuna marga Ginting. Songon i ma nang di hamuna na dua berenami, pahompunami. Dison ro do hami sian tulangmuna, ompungmuna, nangkaning nga hudok molo di Batak Toba, Silahisabungan. Jadi na marmarga Silahisabungan, tulangmu ma mamandu. Mulai sian Sihaloho sahat tu Tambunan. Dison perwakilan hami. Torop do hami tulangmu adong di Batuan Jou. Tarlumobi di Pulo Batam. Sai boha ma baenon. Alani partingkian nuaeng. Tung songon on pe haroronami. Songon na manangkok hamuna. Parhiteannami sian tulangmu dohot ompungmu. Las ma rohamuna. Anggiat ma tutu marsinangi Amanta na martua Debata. Di naung pinasangapmuna hula-hulamuna pamoruonnami. Dipasu-pasu Debata ma antong hamu di joloan ni ari. Anggiat martinodohon anak i, martinodohon boru pahompunami. Na gabe donganmuna saur matua. Buat hami do Ia, lae hami Barus, on do halak i, buja hami, le. Asa hutanda hami hamu. Mangkena anak boru hami Barus. Silih hami, bage pe ras anak boru hami, jaka ina. Ue. Ia, tuson ho amang uda, tuson. Ro kalimbubu do. Amuruk. Adi ro kalimbubu. Amuruk tulangta. Kaina tandis ja. Oke. Ai ma, ai ma. Ia. Anak-anak, adong do na sian huta Tanah Karo, na gabe di Bodo. I do tulang, pas do i. Di babaenon. Balas u. Di amang boru nami ate, na Barus. Memang i do adat Tobana. Molo ro hami hula-hulamuna, ingkon jongjong do hamu. Gabe tulang. Jadi, dohonon nami ma tu hamuna amang boru nami. Andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamuna, pairing-iring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi di bere nami, boanon nami ma dison, pasahaton nami ma ulos, ulos na ganjang. Ganjang ma antong umurmuna. Pasu-pasuon ni Amanta na martua Debata. Ulos torop rambu. Asa torop pomparanmuna di joloan on. Molo dung pasahat hami annon ulos on, sahat ma na uli. Sahat ma na denggan, tu paham ni Amanta na martua Debata. Tamba muda be. Baen ma, baen ma sikali umpasana i. Nang baen umpasana. Jadi mangkena silih hami ras tulang hami. Gabe tulang. Hami jenda marga Silalahi Sembiring. Jadi, Bagen pe hami tu pesta anakta i, bere hami. Meriah laten do, bagen. Jadi, sekarang kami datang untuk menyampaikan kasih sayang kami kepada kalian, terutama kepada ito kami, ya, ito kami Samalae, Silih. Adi Silih Surbakti, teman pesangai i, Vermont. Wah. Jadi, maka meriah laten hena, anggo ro kalimbubu. Sekarang kami datang ke sini, bere kami sama boru kami, menyatakan rasa syukur kami kepada kalian. Kata orang Batak, cepat ada mau dikejar, lambat ada mau ditunggu. Inilah saatnya, kalaupun saat ini kalian menyatakan syukur kalian kepada Tuhan, itu adalah berkat kasih, berkat dari Tuhan. Untuk itu, kami dari tulang kalian, ompung di sini datang mengatakan syukur puji Tuhan. Untuk itu, kami untuk menyampaikan ulos tanda kasih sayang kami. Begitulah mau sampaikan kami untuk kalian, untuk kami, kurang kami, bagai besini kami. Asa didok hata ni natuatua na mandokkon, asa dipantikkon hujur ma toho di topian. Tu dia pe hamu boru nami dohot bere nami mangalangka, tongtong ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Lomak ma silinjuang, lomak sinaboan. Tingki sadihari pe halak itongku dohot berengku mansari, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Asa sahat ni solu sahat tu bontean, nunga sahat ulaon adat, ulaon sibatangkon, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Alani i, amang pande nami. Santabi sangap jo amang boru, hulahula nami, raja nami. Andorang so pasahat hamu angka pasupasu i tu hela nami dohot tu boru nami, adong do hata na mandok, obuk do inna jambulan pinuru baen samara. Molo dung mamasumasu angka tulang, marsundutsundut ma tong suada mara. Emma tutu. Asa on pe di hamu raja ni hulahula nami, asa anggiat ma tong di naung pinasahatmu annon ulos marhite angka ulos siganjang rambu tu anak nami, tu boru nami. Sai anggiat ma tong digomgom nasida parsaulian tu joloan ni ari on. Molo pe raja nami, ndang tarbaen hami annon tanganmu marbungabunga. Molo pe na boi tarpasahat hami holan marhite amplop, las ma roha ni raja i. Asa didok natuatua, ndang sundut inna sangkop pudung, ia so sangkop gabe palia. Ndang sundut pasahaton uhum tu raja i, na tape sibaenon na so sadia. Sidogoti hami raja nami. Mauliate ma. Alani i, amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Pasahathon ulos ma hami tu bere nami dohot boru nami. Alani i baen damang ma gondang arang-arang dairi. Gabe, amang, gabe. Ucapkan selamat ma di hami, keluarga besar. Pasu-pasu Tuhan. Nian mangantusi ompung nasida. Tapi karena situasi pandemi on, on dope nami na boi sisi di jolo, alani i, lama pakurangi sangat nasida. Dan sadari on, tapi hita ma, terus dari situasi panorama. Selamat ma barisan. Jadi, pada selamat di Tio, ayo kita balas dulu nami, ya. Kalau nami barisan, antara Tuhan pasu-pasu. Respon sura-surani, kembali nasiam. Saur ma kembali nasiam, dari Tuhan. Masalah nami, akan bentuk, kasih kembali. Terima kasih. Jadi, ini nama? Beberapa kali. Yang kedua, terima kasih kepada kami, kami lagi, Odidon, tambah ukuran nami, tapi maklumlah, karena keadaan masih pandemi corona sekarang ini. Saya merasakan apa yang kau rasakan. Jadi saya Damanik, sebenarnya bukanlah Damanik karena undang-undang tolong Mariun. Tapi juga sebenarnya kami satu kampung. Kami satu kampung di Raja Lembu. Jadi saya juga tentunya dia di kampung karena saya di luar boru, di boru. Jadi saya merasakan aha na huhut selalu. Alani i, betul, ham, keperluan rumah, usul do, di mana yang dari kampung, apakah dong na ro, pulang. Jawabanmu i jae, ndang dong na ro. Jadi, ai do diskusi nami, ketemu di rumah, sebelum ro pada muncul, nah, tadi paham lewat. Tapi pos kurang, karena ni maijo, mau pindah ke rumah. Untuk rumah kita, naeng ma age sadi lalu, nongkrong nami jon, ai ma hape ni, na pamalu uhurmu. Jadi lawe ekonomi. Jadi itu juga sama motor kami. Karena kami tahu, motor kami juga yang saya dengar, dia dapat juga di rumah ini. Jadi udah tambah dekat. Jadi harapan kita, mari kita sama-sama berdoa kepada Tuhan supaya kita diberi kesehatan, rezeki. Mungkin sebentar lagi, le, lawe, untuk nami memberikan bio, nami ulos, nami on ulos pamalas liat pula da saur. Alani terus terang, sama waktu saya juga. Tapi datang ke rumah saya tanya apa yang diminta, tapi dialah lalu tidak dikasih tahu. Jadi, di sini perlu saya sampaikan juga, nanti ulos yang kami kasih dua, satu untuk permohonan kami, Dedi, sebagai pengantin 2 tahun yang lalu, kau mau pulang sama aku ya, aku dari Buana Raya, kita satu kampung. Dan boru kami ini bukan manggil tulang, panggil bapak sama aku, ya. Kepada sama aku. Jadi main-mainlah ke Buana Raya, ya. Jadi sada ma holi ai dari panogolan nami, sada ma holi ai dari lawe nami. Terima kasih. Nah, jadi, mauliate ma tutu, mauliate ma tutu hita, di hita, jadi, di hamu, amangboru, amangboru lolo nami, dison, songon tulangmuna. Manang sian hita pomparan ni si Lawe Raja. Na dohot do hami marlas ni roha, ima di palaulanta di partingkian on. Jadi, tung songon on pe naeng di haroro nami sian tonga-tonga ni tuhanta si Lawe Raja, songon sian tulang. Balas ma roha amangboru ate. Jadi, annon pasahat hami songon ulos raja rambu. Basa dia ma tutu Las ma mangkorhon, las ni roha mangkorhon na uli ma. Songon ulos na hami i ma tu pahompu nami. Jadi adong do amangboru sian tonga-tonga ni punguanta dipatupa songon na biasa. Adong do dipatupa songon ulos. I ma na boi tarpasahat hami. Songon i pe na boi tarpatupa ni punguanta songon hata ni situan nami. Sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon pe na boi dipatupa hami, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Jadi mauliate ma, pasahat hami ma. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhan. Jadi tontu hamu amangboru nami, amangboru, amangboru nami, ya, songon i pahompu nami, sian na pinasahat nami on, ulos na biasa sitorop rambu. Mangulosi badan ma on, mangulosi tondi tu pahompu nami, amangboru da. Sai Tuhan ma mamasu-masu, Tuhan ma pasahat sude angka na sinangkap ni rohamuna, jala tong di bagasan hahipason hita saluhutna. Boti ma hata sian hami, ba mauliate ma. Jadi hamu. Jadi mauliate ma di hamu, mauliate ma di hamu, mauliate ma. Jadi pasahat hami ma hata nami di ulos panggoraku on, marhite pasu-pasumuna. Jala hata nami sian, adong do hata sian, parsingkat umur, parsingkat umur, Alai molo tung pe marsijalan-jalan, ibaen do mantuhon Tuhan, las ma roha ni Raja Yosep. Mauliate ma, antong do laho ma. Jadi, yang pertama sekali. Naeng hamu do na sian timur i, naeng hamu. ma tongon.